Ini namanya berproses. Dulu Imakai menggunakan kardus bekas untuk packaging. Belum adanya cadangan finansial untuk membeli dus baru yang tentu harganya lebih mahal menjadi faktor utamanya. Namun pada akhirnya kami memberanikan diri untuk membeli dus baru sebagai packaging. Ini dilakukan demi menjaga kualitas dan memastikan semua produk sampai di tangan customer dalam kondisi baik. Senyuman pemuda-pemuda sekitar yang kami rekrut sebagai tim Imakai menjadi semangat dan motivasi tersendiri. Entah untung atau rugi, Imakai harus tetap eksis demi masa depan mereka semua.